Ǧeḥḥa d weksum. Yiwwas iruḥ ad d-infeq, yawi-d kilu n weksum. Yenna-as i lalla-s: "Axal, ass-agi ṭṭej deg weɣrum. Niwleɣ-d imekli s yes, s acu i d-yebɣa wul-iw, seg wakken seqḍeɣ ɣur-s, alarmi ɣziɣ iles-iw." Sinik tawwurt yeffeɣ, din nettat tekker imiren, ar weksum-nni ad tessew d wayen akk i s-ilaqen. Alarmi yewwa dayen, teqqim-as nettat d gma-s. Iger-it-id lḥal ass-n, yusa-d ad iẓer weltma-s. Ata yuɣal-d Ǧeḥḥa, yenna-as i weksum-nni: "Awi-t-id ziɣ ufuḥan, refden iman-is fell-i." Tinna: "Susem kan ay amɣar, minaɣ yak yečča-t miɛɛu. Nekk lhiɣ deg wayen lhiɣ, ziɣ netta yid-s ad d-ilhu." Dɣa ad yekker imir, s amcic iɛeddi ɣur-s. Ad yeṭṭef irrit i lmizan, yaf-it iwzen kilu nneṣ. Ad d-yini ur d-yeqqar, yekfu-ten-id yeqqed tasa-s. Ad yessusem, yessusem armi yenna-as imiren i lalla-s: "Ma d wagi d aksum, i umcic anda yuɣal? Neɣ ma d wagi d amcic, i weksum am yir cclal?"